Yazibulisela ukuzithola konke igameni Yesu Kristu. Ngicela ukufundela uLuka 23:43. Verse 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uyokuba nami eparadise. Inene ndithi kuwe ndizokuba nawe eparadise. Amen. Apha sifumaniseka ukuthi uYesu ithe bembetha yahlutshula inyama yakhe. Amen. Laphuma igazi laphalala. Amen. uYesu Kristu watholwa. Amen. Kodwa into wama nayo ile yokuthi ndizokuba nawe. Amen. Bathethile ngami kakubi bathi ndizenzile izinto ezenzanga kodwa ndizokuba nawe. Amen. Ndizokuba nawe kwiparadise kaBaba. Amen. Bazalwane uYesu Kristu wayesebethiwe igazi liphumile kuye wayethe wefunela nendoda ukuthi izomncedisa ngoba wakusafika ukukhathala kuye kodwa yena into okubalekile kuye yakuba ndizokuba nawe. Amen. Sibona kukhona omama abakhalayo uthi musane ukukhala. Amen. Musane ukundikhalela mina zikhaleleni nina ngoba ndizokuba nani. Amen. Amen. Ndizokuba nani paradise. Musane ukukhala kuzo zonke inhlungu enigqithe kuzo kodwa ndizokuba nani. Amen. Ndizokuba nani paradise kaBaba. Amen. Yizeke izinto ezenzekileyo ngoba uyatsho ukuthi konke kwenzeka kuwe kuzawenzeka kuwe. Amen. Kodwa okubalulekileyo ndizokuba nawe. Bayenze izinto ezenzekelayo kodwa ndizokuba nawe. Igazi lami eliphalalayo ingathi ngiyalibona liyethe esiphambanweni liyethe ngendawo zonke zomzimba kodwa yena wathi nje ndizokuba nawe. Ndizokuba nawe. Sukuzihlupha nje ngoba uYesu Kristu namhlanje uzokuba nawe. Amen. uYesu Kristu namhlanje uyehlile